at Owain yn Saith Seren. Hi Owain. Croeso nôl i dafarn y Saith Seren. Mae yna gymaint o edrych ymlaen wedi bod drwy'r dydd. Mae'r criw yma wedi bod yn disgwyl yn amyneddgar i glywed chydig bach o gerddoriaeth. Ond cyn hynna, gwn i air sydyn efo'r dyn i hun, Gwilym Bowen Rhys. Gwilym, sut deimlad ar ddiwrnod Owain Glyndŵr ydi bod yma yn perfformio o flaen y criw? Mae'n wych. Wel, dwi'n teimlo'n ffodus iawn i fod yn cael canu eto ac yn cael lot o gigs dros y lle, ond ie, bod yma'n Wrecsam ar ddiwrnod Glyndŵr, dwi'n meddwl bod o'n bwysig dros ben bod ni'n dathlu o a bod ni'n rhannu y stori, achos da ni'n cael dysgu am hanes ni'n ysgol, so waith i ni'n dysgu'n gilydd ddim dathlu Glyndŵr a dathlu'r Gymraeg yn y Gogledd Ddwyrain, ac ie, dwi wrth y modd fod yma. O, ti'n gweld ar wynebau pawb sydd yn y gynulleidfa, pawb yn edrych ymlaen i glywed gan ti heno, Gwilym. A ti'n gweld be, mae'n lot o sôn wedi bod am y tîm pêl-droed, Ryan Reynolds a Rob McElhenney. Dyn nhw fyny heno. Na ni. Ydy'r Seren. Mae'n gymaint o edrych ymlaen. Gwilym, pan ti'n barod, i ffwrdd â chdi. Wy. Helo. Yn un iawn? O, so fi wedi rhoi blwg yn mewn, so ni wedi clywed e. Ie, ta waith. Cyn i ni